Joshua bung 3 cang 5 enak kan zoh a si len, ti thianghlim aw uh timi Joshua in a mipi pawl hnenah a sim. Pathian fa nitin na nunnak ah Khrih hrangah ti thianghlim aw. Cumi cu a thupi tuk, ziangahtile kan biakmi Pathian cu thianghlim Pathian a si ruangah thianghlim nun nei dingah a fale in duh. Minung hman in bung le bel, khu le kheng kan hman tikah a fai le a thiangmi lawng kan hmang duh. A balh a si len kan hman hlanah kan kholhfai tengteng. Cubangin kan Pathian in nun borhhlawh zet cingin mi a hmang rei thei lo. A hman ringring duhmi pawl cu nun thianghlimnak a neitu le nun thianghlimnak a uar ih a dawltu an si ṭheu. Pathian in a lo hman lo ih na nun le a bak, cutikah harsatnak thlisia le tuarnak hling hmangin a lo kholhfai hmaisa ding. Taksa thianghlimnak hi minung kan nunnak hrangah a thupi zet vekin kan thlarau hrangah a thupi sinsin. Pathian lung a tongtu le a hmutu pawl hi thianhlimnak nun neitu an si ṭheu. Thianhlimnak nun neitu cu Pathian ih hahiaumi, itmi le duhmi an si. Thianhlimnak nun in Pathian a lungawiter ih a sunloih. Curuangah duhdawtmi unau, tuini ihsin na nun hi Pathian hrangah ti thianghlim aw tengteng aw. Jesuh Khrih ka zum takah, ka thih tikah van ka kai takah ti men a tawk lo. Na kut le ke khal ti thianghlim aw. Na hni le puan khal ti thianghlim aw. Na ruahnak le lungput khal ti thianghlim aw. Na ṭongka le lei khal ti thianghlim aw. Na tuah le ṭuanmi khal ti thianghlim aw. Na zeizongza na pumpi in ti thianghlim aw. Pathian lungawiter le a lungton na duh ih nun thianghlimnak na dawi, na hal, na duh taktak tikah Thlarau Thianghlim in a lo bawm ding ih na nunah Khrih hmel mawi a langsuak ding. Khrih hrangah nitin ti thianghlim aw.